Jo, do bin ich mol wege de Hiener. Owacht. Mol jetzt e Update im neie Johr. Im neie Johr. Jo. Un zwar, ich wünsch eich all noch e frohes neies Johr un jo, jetzt wollt ich mol do e Update mache, nochmol zu de Hiener. Im Januar, wann Schnee liegt. Mer hän jetzt grad, ach Gott, wie viel mer'n hawwe? Minus 6 oder was? Ich weiß es jetzt grad net genau. Do sin se, die Hiener, guck. Do. Un ich hab jetzt noch drei, also noch die drei Geckel noch, weil der annere, den hab ich verkaaft, do. Der annere Gockel. Der braune, der is jetzt nimmi do un do sin die annere drei Geckel, guck. Do is der braun-weiße, do iwwer, des is der graue Gockel do, der grau-weiße, der hot jetzt vor e paar Dag hot er ach mit dem Krähe agefange do. Awwer bei dem musch uffpasse, do, der werd als mol aggro, do musch e bissel uffpasse. Der werd als mol e bissel aggressiv do iwwer, do musch e bissel uffpasse, awwer des geht. Un do is der braun-weiße un do is der Zwerggockel, do der Klenne, do, guck, do, der Klenne. Do, der werd jetzt ach, wo er jetzt, do der Klenne, do, wo er ach langsam ach geschlechtsreif werd, do. Des heißt, ich muss jetzt nächscht Woch oder was, muss ich jetzt, muss e Entscheidung her. Muss e Entscheidung her, weil ich muss jetzt gucke, dass ich zwee loskrieg do, zwee Geckel, weil entweder behalt ich de braun-weiße oder den Klenne do, awwer der annere do, der kummt dann weg, nächscht Woch irgendwann vielleicht, gucke mer mol. Un weil der werd ach schun aggressiv un des, also mol, un des hot keen Wert. Pass uff, Owacht. Ich geh mol nei. Owacht, ich geh mol nei. Ich geh mol nei, des sin die annere Hiener. Do is der Tristan, der is drin, weil der will net rauskumme, wegem Schnee. Anscheinend, der will net rausgehe. Wegem Schnee, der will net rausgehe. Un do is die Gluck, weil des hot ich vergesse kinne. Bei dem Kalte, des hot net geklappt mit dem Brüte, wegem Kalte, des hab ich mer schun gedenkt. Do hab ich geschtern, hab ich die Eier, hab ich se fortgeschmisse do, weil des hot keen Wert gehat. Do sin se, guck, die Hiener do. Ah, do sin noch Eier. Ah, do sin noch e paar vun geschtern dabei. Die muss ich noch hole nochher. Also soweit laaft die Geschicht, ne? Soweit laaft die Geschicht. Un do hab ich jetzt ach do die Lamp, do die Wärmelamp. Do in, dass e bissel warm is do in. Un, oh, hän die noch Wasser do? Die Hiener. Oh, die hän kee Wasser mehr, wart emol. Dann, also mach ich nochher, dann mach ich denne widder Wasser nei, weil die hän do kee Wasser mehr. Des mach ich glei noch, noch em Video glei. Un awwer jo, soweit laaft die Geschicht, ne? Wie gesaat, mit de Gluck, des hab ich vergesse kinne, weil do, des hab ich vergesse kinne, wegem Kalte do, des hot net geklappt. Des hab ich mer schun gedenkt. Awwer wie gesaat, jetzt muss ich mich do jetzt dann entscheide, do, wege de Geckel do, also der, des kann ich vergesse bei dem. Der werd als mol aggro, des kann ich vergesse. Jetzt bin ich am Iwwerleche, de braun-weiße oder den Klenne do, de klenne Zwerggockel do, de klenne Gockel. De Zwerggockel, de klenne. Oder de braun-weiße. Do muss ich mol gucke. Jo. Un jo, awwer des kriege mer schun, do gucke mer dann mol. Wie gesaat, do, der Gockel do, der grau-weiße, do, der Fette, der kummt weg die nächscht Woch, fertig. Do werd er geschlacht nächscht Woch, weil des hot keen Wert. Weil der werd als mol aggro un do geht er als de Hiener hinne noch, mer weeß wie, un des kann ich vergesse. Awwer des geht noch, guck mol, die sin se alle drei do. Also des klappt noch, die vertragen sich noch, awwer bei dem, des kann ich vergesse, do, der werd als mol aggro. Jetzt bin ich am Iwwerleche, zwischen braun-weiße oder zwischen dem Klenne, zwischen dem Zwerggockel. Also entweder de braun-weiße oder de Klenne, wo ich behalt. Weil der mit dem annere, des hot keen Wert. Weil des is schun so e Rieseviech, des is, ja, do gucke mer dann mol, ne? Jo, de Tristan, der will net rauskumme, der hockt drin, weil er keen Bock hot rauszugehe. Awwer jo, awwer soweit laaft die Geschicht, ne? Jo, was is? Guck mol. Oh Jesus, nee. Mol gucke, ihr kennt jo mol in die Kommentare schreiwe. Ich kann mich immer noch net entscheide. Also quasi der Zwerggockel, was für einer ich behalte soll. Einfach der Zwerggockel, do der Klenne oder do, oder der Braun-Weiße. Also einer von dene zwee, weil der annere, den will ich net behalte, do iwwer den. Der is schun so Rieseviech un der werd als mol aggro un des hot keen Wert. Also entweder der Braun-Weiße oder do der klenne Zwerggockel. Awwer do gucke mer dann mol, ne? Hopp, des war's mol widder. Ich hab nimmi viel Akku. Ich hab nimmi viel Akku, weil do de Klenne, der werd jetzt ach do schun langsam geschlechtsreif do un rennt do de Hiener hinne noch. Un jo, des heeßt, jetzt muss ich langsam gucke do. Also, die annere zwee, die krähen schun, de Braun-Weiße un der, die krähen schun, die zwee, awwer de Klenne noch net. Awwer ich denk, spätestens nächscht Woch, vermut ich, werd er ach ufange. Un dann muss e Entscheidung her. Wie gesaat, also de Graue, den behalt ich net, weil der werd mer zu groß do un der werd ach schun als mol aggro. Un jo, also entweder de Braun-Weiße oder de Klenne do, wo ich behalte will. Mol gucke, ihr kennt jo mol in die Kommentare schreiwe, für was für einer ihr eich entscheiden. Eigentlich steht's schun fescht, also vun de Greeß her, denk ich, is der am beschte, awwer vun de Farwe her find ich de Braun-Weiße am brutalschte. Deswege, do kann ich mich jetzt schwer entscheide zwische, oh, die Deer is ufgange. Ach Gott, nee, weil des is Schloss widder kaputt, do. Des is eigfrore, Schloss. Do, Schloss do, des geht net gscheit, do, des eigfrore do, irgendwie, des geht net gscheit. Also, jo, wie gsaat, also entweder den oder de Braun-Weiße. Do kennt er mer jo mol schreiwe, was für einer ihr behalte wollen, also behalte würden, sag ich mol, also, weil des fallt mer echt schwer. Guck mol do, de Klenne, guck mol, wie er rumrennt do. Wie de greeschte Rassler, guck mol. Un der anner, guck mol, der anner Depp, der lockt do hinne, guck mol, awwer die Hiener, die hän iwwerhaupt keen Bock. Die gehn gar net zu dem, weil der werd aggro. Oh, mein Akku is leer. Hopp, des war's mol widder. Jo, wie gesaat, schreiwen da grad, do kennt er mer jo mol schreiwe, welche im Gockel fisch, ne? Hopp, alle.